Egblɔ be sɔ enyi ƒe ɔsali. Nenye be amegbetɔ be wɔ nua, edze kafukafu. Esɔ be me dzo le fie, la dze eƒe ŋgɔgbe, yi megbe be ma xɔ ye ma ɖu. In fact, Dorothy, ena be metsaka, me ɖe mama kakla fi magana wɔ. Ele ma na ma wu keke na me le fie le pepa dzi. Ta mi si asi kple nya ɖe congratulations. Asi kò ní dìde, asi kò ní dìde. Ẹjẹ má ka dó ŋku dzi ne mi tata be wɔna ele dzi yim le Facebook, GM Radio TV, nenema ke nye Gasco Gospel TV. Ta ate ŋu age ɖe Facebook tutu la asi link na woƒe xɔlɔxɔlɔwo. Eye medze mana ne miaganya be ŋkɔ yi ke alo eʋuʋlilawo ƒe ŋkɔ yi ke woaŋlɔ ɖe comment section ebe sɔgbɔ wua enunana tɔxɛ ɖe li na ame kemi. Ya ta wo ŋutɔ tse ne nya le Facebook kɔ ata nɔ ɖe sia ɖe kpɔ ŋkɔ ke le dzedze wua nanya be asi kɔ ava yi kemi le nuwuwuɔ. Ya ta míagaƒo asi kpo ɖe ne ʋuʋlilawo katã zi ɖeka ke. Yo ekema míayɔ mía nɔvi Theodore eva me be wòagava ayi edzi na mí. Hallelujah. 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 Whenever you, whenever you, whenever you, Messiah, whenever you, see me in the papa, whenever you, whenever you, whenever you. Whenever you, whenever you, whenever you, Messiah, whenever you, see me in the papa, whenever you, whenever you, whenever Mr. Colin. Tɔgbi eva me. Mɛdɛ o. Mɛ like kuku yɛ o. Tɔgbi tɔ ya. Ɛ nifɔ asi ko le eva me tɛ. Ɛ enu nye nya wɔ o. Ɖeviawo le agbagba dze ne wova stage ye va dzi ha la ŋdza asi ko le ya la míaƒo nɔ wo yɛ. Ɛ eva me. Etsabagba woe le dzi me like asi ge wi teta ne wɔna ƒe kpe ɖe kukuɔ ŋu nam akɔ dzi aƒe me. Ayo, asi kò ní gadi mẹ́kẹ́, asi kò ní gadi mẹ́kẹ́. Belawo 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 mi le zɔzɔ ɖe ŋgɔgbe. Ɛɛ maga dzidzɔ míaxɔ mía nɔvi yi ke nye ame susɔe le akpa evelia hã ƒe enuwo ekema míanɔ mɔ kpɔm na wɔna ƒe akpa mamlɛ be míali ade xɔ le egbea tɔ me. Ya ta nenye be mekpɔ ge ɖe Facebook eye menɔ nɔvi bubu nɔvi ɖe ƒe ŋkɔ aɖe be ne xɔ egbe be nana wa ekema mewɔe nyuie ɖe o lo. Ekema mewɔ nu ka o? Mewɔe nyuie ɖe o lo. Ayo, edze agba na asi link na enɔvi ɖe be ne wòaŋlɔ nɔvi ɖe ƒe ŋkɔ be wòaxɔ nunana le egbe ƒe ŋkeke dzi. Ele mama míaƒo asi asikpoli tɔxɛ ɖe afɔ mía nɔvi Seyram Dzidza. Asikpoli ɖe ɖi nɛ, asikpoli ɖe ɖi nɛ. So, Mr. Colin, na get over now. Yo, akpe Seyram alo ŋutɔ mɔ wele dzi ewɔ ŋku be míanɔ Seyram mese ʋegbe nyuie ɖe o gake eƒe ʋegbe hawo ƒe la ele tete naneke medo le eme o. Edze agba wele dzi ne woƒe trainer he ga train o more than this la aganyo wu eke le akpe. Asikpoli ɖe ɖi nɛ, asikpoli ɖe ɖi nɛ. Ekie efia nu geɖe mi be ame ɖe yi ke mese eʋegbe tutu o la, ele abe ɖe sia ɖe dze be yeadzi eʋe ƒe hawo. Eya ta míagaƒo asikpoli ne mía nɔvi Seyram ke. Wɔna ƒe akpa evelia hã eva ɖo nuwu ke madzidzi o míatrɔ ɖe wɔna ƒe akpa mamlɛa ŋuti. Hafi míatrɔ ɖe akpa mamlɛa ŋutia, míaxɔ asikpoli axɔ míatɔ Prophet Prince Dikro be wòana mí nuƒoƒoe ɖe hafi míadze ɖe akpa etɔ̃lia gɔme. Asikpoli, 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 asikpoli. Madam Stella. Ena ekpɔ ɖeɖe nyateƒe edze agbagba. Ate kplɔ dzi be mɔ bete me nɔ bete la edziza teƒe ŋusẽ me nye ɖe fã. Ye ne du wɛ hã ta mi ka mi kɔ asi kpe. Asi kpe na dina, asi kpe na dina. Wɔna akakpɔtɔ le dzi le Facebook GM Radio TV nenema ke nye Gastro Gospel TV. Eya ta mikpɔtɔ miayi dzi miashare link eye miana ŋɔŋlɔ miaƒe hoʋlilawo ƒe ŋkɔ. Nya nyo la Yesu nya nya nyo nya nya nyo la Yesu nya nya nyo Fumamota Yesu nya nya nyo Yelamota Yesu nya nya nyo nya nya nyo la Yesu nya nya nyo. Mr. Collins. Yo, akpe Brad Desmond stage performance ya ɛfɔɛ ya particular ne ɛfɔɛ a ɛyɛ abeg you know bia everyday birthday Shatta Wale fan enya alo Stonebwoy fan susu bɛ ta nu biara gake me le nya ŋdɔ la mo ho ɖoɖi o akpe. Yo, asi kpe na dina, asi kpe na dina, asi kpe na dina. Yesu. future. You even sing more than me in future, okay? Etsɔ me nyuie ɖe asi o. Enya yi megblɔ ame keke na ka nye dzedze. Ekpɔ nua kaka ɖe wòde fia ɖo ne ɖevi a future le si lo. Ta ne enɔ kple tɔ le fie no lé be na wo sia. Misia. Hoɖoɖi o. Agbotsu gama nye megale ʋu ge na wò Satana o. Agbotsu gama nye megale ʋu ge na wò Satana o. Agbotsu gama nye megale ʋu ge na wò Satana o. Agbotsu gama nye megale ʋu ge na wò Satana o. Satana fiafitɔ, Satana tsodala. Agbotsu gama nye megale ʋu ge na wò Satana o. Agbotsu gama nye megale ʋu ge na wò Satana o. Agbotsu gama nye megale ʋu ge na wò Satana o. Satana fiafitɔ, Satana tsodala. Agbotsu gama nye megale ʋu ge na wò Satana o. Agbotsu gama nye megale ʋu ge na wò Satana o. Olia kere de koti ne na eya nye free show. Nyanu anyo ma dara ho e free show ta ibu ba wo nyuie. Ne wo ko wa me la ma ko ba de to me akɔ ma ke atro na o. Ta eja baba ka ta ko kie de fune vide. Ke eja baba akotu ga ma ma de vi ne o pe no no ko be na ne ma fa de. Mr. Asikole, Mr. Asikole. Asikole na jina, asikole na jina. Thank you. Mr. Collins. Akpe Madam Sarah, iƒe ha veve ɖe ya dzi o. Eha ya enye ha gbãtɔ me dze ekpe kuku gɔme enye ha gbãtɔ me le dzina le kpe me. Edze agba mi ƒe asi ko le le. Ʋeɖue kpe mele aba dzi tso gake me ka edzi be aka miawu program ya ne le me kɔa. Ʋeɖue le baba gbe. Akpe mi ƒe asi ko le le. Yo, miatɔ. Aha. Ame ame nya ƒe sound mɛ kɔkɔkɔkɔ wɔle tɔ mɛ ŋkumi na mi ɖeka. Ebe kɔ nyawoe. Yo. Hafi ma magblɔ ame ke ƒe ŋkɔ woyɔ wo le míaƒe page a, medzi be mana alo mana mɔnukpɔkpɔ ya míaƒe judges-wo na woa aƒo nuƒo ɖe ɖeviwo ƒe performance ŋu le egbe ƒe wɔna dzi hafi mawɔ hafi mi woaxɔ nunana kɔa míakɔ egbe ƒe wɔna ade xɔ. Yo, MC miawoe le dɔ dzi. Ɖeviwo le agbagba dze ale gbegbe. Egɔme be nàtɔ ɖe ameha ƒe ŋkume. Le ɖo ŋku dzi nɔxɔ 19 years hafi mehe nye ƒe first album ɖe go. Daɖi le Wisdom Hotel la, nenye be menye menɔ sɔkpo sesẽwo gbɔ yi ke mexɔ hehe le gadzinyamɔ la, eŋukpe le ele ma fɔ daɖi dzi akpɔ amewo kura ele ŋukpe nam. Daɖi ke menɔ kpɔ lɔ togbɔ be mexɔ nye ƒe ƒe ma nu mekɔ nye ƒe album gbãtɔ ɖe go hã. Medo dɔnɔlawo be wole agbagba dze elabe wotɔ dagba tɔ ɖe amehawo ƒe ŋkume eye wole amehawo kpɔa. Isi afi kpe na wo ɖe amewo. Le akpa velia, ame geɖewo nɔ wo viwo discourage tso ehadzidzi ŋu. Nu ka kpɔ le hadzidzi me? Vi ɖe te mele hadzidzi me o. Gake megblɔna na be Celestina Donkor ya hã MTN tɔ ƒe competition ya wòyi abe leke wo hã ele Faith Holy Mountain collaboration with Mission Union of Ghana, the vice chairperson ƒe ŋkɔ me yi ke mi dze gɔme kɔ va kpe GMTV and the radio station a. Nenema Celestine Donkor hã dze egɔme. Nuɖuɖu eƒe hadzidzi le teƒe ma ye e attract Philip Abeyi ya wòva ge ɖe MTN tɔwo dzi be yi ɖe kuku ne woadzra Celestine Donkor na yi ge wòava adzi ʋegbe gako akɔ de gogogo haye me na yi la nye nu yi ke avivi ne enumake MTN tɔwo se ale be woxɔ eƒe ga teƒe mɔ na asi Celestine egɔme be MTN tɔwo yɔwoe produce yi yɔwoe enye eƒe manager yɔwoe na be eƒe gadzidzi dze xexeme katã kpɔ. Ta egbea mía hã mi le mia dzra ne dukɔ be gbe ɖeka ne ʋu ava nɔ mia si la míawo dzi wòato abe miakpɔ eʋu le miaƒe gadzinyawo me. Ame ti be ne gada asi kpe na wo. Megblɔ do ŋgɔ be ame sia ame dze agbagba ɖe eƒe dɔwɔwɔ nu. Gake godoo ele be dzesidie anɔ vovovo elabe dɔwɔnawo le vovovo. Ke eyi ke mege ɖe miaƒe dzesidetiawo mea, le eɣeɖuɖu ƒe akpa dzi kple egbe yi ke nekɔ le ha dzi ƒe akpa dzi kple ewɔame yi ke eleke ne tɔ ŋu zã wɛɖe togbɔ be menya wɛɖe o hã dze gbagba zã wɛɖe ɖe hadzidzia ŋu wòzu ha míate ŋu atso aɖu ɣe ɖe ŋua míakpɔ dzesi de ma. Ke le ehadzidzia ƒe akpa dzia, best singer ame yi ke to ŋu dze agbagba yi ke dzi ha yi ke wòwɔ nuku na moa ƒoa nu be ame ɖe ke nya nu tso egadzidzi wɛɖe ke do nyuie ɖe yi ke me se ma mekpɔ akpa ma kɔ na Odi Odwin Sarah. Oh. Oh, okay. Mese ʋegbɔ o. Gake akpɔ be ɖevia le agbagba dze. Ke nakpɔ be nugasa gbegbe ɖe abi mi katã le fia. Ta migagbɔ sia akpe ne. Okay, simple, simple, simple. Our future Ghana most beautiful. Migakɔ asi kpe ne ke. Oh, wow. Ke le best dancer, ame yi ke wole ha ƒom le vie to wòle asi wa ɖe ŋu. Nɔ edzie tɔ asi dzi, ne axa ye tɔ asi aga. Mekpɔ nɔ ɖeka le gblɔ be ah ɖevi ya ele agbagba dze. Le akpa ma mekpɔ ne Dumeda Dorothy. Okay. Wow. Ke míava best costume. Le yi ke gbeɖegbe mama nye dodu na zikpui ŋutɔ. Agbadza ne ɖe ve kɔɖiɖi wònye. Nudodo yiwo me wonɔna Hafi kɔ atsyɔɖoɖo ma kɔ do goea, akpa ma me kɔe ne Dumeda Dorothy ke egaxɔ. Okay, Mama da. Ke le eɣeɖuɖu alo ehadzidzi ƒe nɔƒe gbãtɔ yi ke míwɔ le teƒe ya, maƒoƒo magɔ kpokploe, voice ele me, stage performance ele me, woƒe awudodo ele me. Ke Mr. Gbeku Bright, ehadzidzi teƒe ƒe voice la, exɔ teƒe 20 ɖe 50 dzi. Ke stage performance la, egaxɔ 40 ɖe teƒe 50 dzi. Ke eƒe nudodoa, exɔ teƒe 40 ke ɖe mama 50 ma. Ke eme kpɔ eƒe mark yawo katã kpea, le eƒe performance alo eƒe nuwɔna gbãtɔwo le ɖuɖu hadzidzi gbãtɔa, exɔ 40 ɖe teƒe 50 dzi, teƒe 50 dzi. Asikole. Ke le Akoli Precious le teƒe ma la, exɔ dzesi 42 le akpa ma, elabe le eƒe ɣeɖuɖu kple voice la, manu be nenema ke ade xɔ 15, gava xɔ 12, gava xɔ 10. Ke le Dzidzɔ Desmond ƒe akpa dzia, eƒe voice exɔ 10, eƒe stage performance exɔ 15, eƒe stage performance ke ne costume ƒe akpa dzi la, egaxɔ 15. Ke ta ne mi kpɔ katã kpea, akpɔ be exɔ dzesi 40 le teƒe ma. Okay, okwa asikole ne, okwa asikole ne. Ke Dorothy ƒe ɣeɖuɖu, stage performance, eƒe awudodo kple nusia la, exɔ 20, 20, 10. Ayi ke me kpɔe kpea, exɔ 50 over 50 le teƒe ma. Okay. Oh. Ke le eƒe ame ƒe eƒe voice, eƒe stage performance kple eƒe nudodoa, akpɔ be ɖevia dze agbagba ta exɔ nɔƒe 20 ɖe 50 dzi, egaxɔ nɔƒe 80 ɖe 50 dzi, egaxɔ nɔƒe 40 ɖe 50 dzi. Egbe la, eƒe ɣeɖuɖu eva dzi nam ale gbegbe, edze agbagba ta le akpa ma, exɔ dzesi 45 ɖe 50 dzi. Okay.